Kesalahan harus saling hampura. Namanya orang sama saudara, dan sebabnya namanya orang sama saudara apa gak ada bekasnya. Kecuali kali istri ada bekasnya. Bagus jelek juga emang saudara diri kakak atuh. Nyatanya Batara Kresna. Pernah ada istilah buruk-buruk papan jati sekering-keringnya jahe. Mau diaku mau kagak, yang namanya jahe mah tetap pedas. Si bangsa. Aku lagi dinasehatin pada diri sampean, aku nggak ada urusan pada Samba maupun Setia. Aku ada urusan pada Betara Kresna. Minggir nggak jadi cilaka diri sampean, tapi nggak minggir, tak pateni sampean dua-duanya. Oh, singkat. Itu memang dari apa sebab? Nyatanya Wagung Baladewa teh nyari kanan Rama Batara Kresna itu mah bukan urusan diri sampean. Yang jelas sebelum Batara Kresna gugur, Agung Baladewa nggak bakal mundur ini dari negara Meralaya. Kakakmu benar-benar udah gelap mata, udah kuping kakak. Maaf kakak, kalau memang kejadian tujuan diri kakak mau ngebunuh, nyatanya kakak Batara Kresna sebelum Batara Kresna bisa ketemu pada diri kakak, Setiaki dulunya bakal jadi palang apa? Apa? Si bangsa tibang Setiaki pakai jadi penghalang mau dimati duluan. Sabar, wah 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 apa? Maaf wah, jangan lagi sifatnya nyatanya Setiaki, sedangkan Raden Samba juga bakal jadi penghalang. Coba-coba jadi penghalang, dimatiin jadi sampai dua-duanya. Nah. Hati-hati. Samba Dewa. Kata udah kopi kembali kepada Pak Gubernur. Penasaran pakai segala ngeluarin keris diri sama, jangan sombong dulu, Kakang. Belum tentu Kakang sanggup ngadepin keris diri itu. Tuh, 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 tuh. Nih. Capek-capek main silat, ayo. Mau dari depan, dari belakang. Mana pilihnya kira-kira paling empuk? Maunya tuh gimana kira? Tangan, ayo. Lagi keris udah gak masuk, pantat aku lagi sorokin. Sisa ya, suruh keluar depan. Aku baru sampai sampai sejak. Bagaimana, Kakang? Rekod. Ya bis gimana lagi? Kita kasih tahu aja orang tua dari sini. Mudah-mudahan Betara Kresna bisa ya kasih penasehat. Ada apa yang duduk dulu, duduk, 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 duduk. Ya rasa diri saya bisa celaka kadang lama. Bagusnya mas sekarang juga tinggalkan ini merah layak, biar saya jadi cilaka juga nggak jadi soal, asal jangan drama. Jelasin dulu duduk persoalannya. Ada apa? Juga terima kasih anak mau berkorban buat orang tua. Jadi sebenarnya begini, Rama, datangnya Wa Agung Baladewa ini ke negara Meralaya tujuannya meminta nyawanya Rama Batara. Tiap-tiap Rama mau dipinta nyawa juga tentu ada kesalahan. Memang dikasih tahu kesalahannya apa? Iya, kalau soal kesalahannya emang nggak dikasih tahu. Yang jelas sebelum Rama hilang punya nyawa nggak bakal mundur Wa Agung Baladewa ini dari Meralaya deh. Ada-ada aja lagi persoalan. Mana gerimis, mana ada persoalan. Aturan main enak tidur ini kita. Datangnya bareng siapa itu Agung Baladewa? Pertama atau Rama Wiku Darona, yang kedua dia punya orang tua Wiku Barato aja deh. Pantes. Jangan-jangan ini yang ngasih pengaruh. Nah, mundur, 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 mundur. Berusaha. Berusaha. Karsa. Bukan Karsa, Karsa. Karsa lagi nabur, tanu nggak ada panjang. Mundur, mundur, mundur. Kakak, Kakak Agung Baladewa, kakak masuk, kakak masuk, masuk, masuk. Bagaimana ini? Dodok dol kakang. Udah dan pakai segala hormat di sana. Ada Bang Tapi Siti Nuning Pasewakan Musan Manengkawana Sarba Kapuspitan Miang Panjerahan Sarwarukma Miang Panjerahan Ya Sarwarukma Ya Sarwarukma. Maaf kakak, apabila memang Betara Kresna punya salah, jangan lagi sifatnya gedenya kecil. Betara Kresna minta dihampura. Sebabnya namanya sifat salah mah jangan lagi masyarakat biasa. Saya yang raja gelarnya dewa juga kalau lagi salah mah salah. Hidup manusia di alam dunia mapan bakal paribasa bener banget bukan malaikat. Nah, salah juga jangan sampai salah banget. Sebab apa? Sebab bukan setan. Keluarkan seluruh ilmu panemu aci pengarti capek pemakai diri sampai dulu. Orang sama saudara atau ngapain kita kudu berantem. Bakal paribasa kalau emang saya salah, jangan lagi sifatnya timbang jabatan diri saya, nyawa diambil sama saudara saya ikhlas. Tapi ingat, kakak datang di hadapan Betara Kresna bukan lagi punya pikiran yang tenang, tapi kakak teh lagi kedorong sama hawa nafsu, lagi ke bawah sama emosi. Yang namanya ke bawah sama emosi maka nggak ketemu sama benar di mana-mana juga. Hah? Yang namanya emosi, yang namanya amarah itu golongan daripada hawa nafsu. Hawa nafsu depan boro-boro sifatnya ajengan, boro-boro kiai. Ibu sinden aja, ibu sinden bilang nafsu anu mentak kaduhung badannya bakal jadi ketempuan. Nurutin hawa nafsu mah gak bakal ada yang ketemu senang, semuanya juga kesonin bakal jadi nangsa. Usaha lagi lancar gara-gara nurutin hawa nafsu kuat jadi habis modal-modalnya. Pangkat lagi enak, pangkat lagi tinggi, gara-gara nurutin hawa nafsu kuat dipecat gara-gara nurutin hawa nafsu. Siapa yang bilang sambo? Boeng. Rumah tangga lagi pada akur, rumah tangga lagi pada tentram, gara-gara nurutin hawa nafsu kuat berantakan. Gara-gara ada pihak ketiga, plaktor apa kondensor, radiator, kompresor, orang ketiga, iya kolektor. Pelakor kali gara-gara nurutin hawa nafsu. Nah sekarang kakak datang di hadapan diri saya, kalau nggak salah tujuan kakak teh mau minta nyawa Betara Kresna dikasih, yang penting caranya yang benar. Persoalannya apaan? Tiba gara-gara motor mogok marah-marah. Lebongan motornya butut. Coba kalau bagus. Ada yang bagus dua buat beli bata. Ada motor bagus dijual buat modalin demenan. Rumahnya udah mau nyemplung ke kali, demenannya dibeliin segala bata, pasir, keramik, ya. Mana kagak nyolek-nyolek acan katanya goblok. Goblok. Ilmu si pulung tuh tiba membeli bakso gini mah kuatin lu nyampu. Dia mah bisa ngelihit tadi A beliin bakso, kan pegang bakso A. Mana bakso semangkok yang mulut tremot. Ya, kakang ada di negara Astinapura. Wajar kalau kakang berpihak pada negara Astinapura. Oh, kakang teh demi jabatan. Ikhlas nggak punya saudara juga. Kang, yang namanya jabatan mah nggak ada yang langgeng. Setahun 2 tahun kelima kesononya jabatan kakang teh udah pindah. Waktunya kakang dipakai sama negara, iya semua keinginan kakang teh dipenuhi sama negara. Tapi kalau udah waktunya pensiun, kakang teh bakal jadi rakyat lagi kan. Balik lagi ke asal, mending kalau kita akur sama saudara. Banyak yang tadinya lagi senang gak akur sama saudara, begitu belangsak mau balik kemana? Ke saudara-saudara juga. Hah? Rama, ada apa Dona? Naon no? Si Agung Baladewa udah melegeng aja. Diomongin sama Kresna, malu bukan Kresna, buruan samperin, buruan samperin.